Morjes aula. Mie lat nich sennen, de Wilfred Klassen deed et. Fa dee waut daut weeten doonen, auljemein de dredde Sindach en de Moonat ha wie emma waut wie tuschen doonen. Eena von hia foat doa soo han, Kjoakjen, Bootschoft brinjen, un hee kjemt, Wilfred Klassen kjemt hia han. Soo, fa dee waut sent jekomen om auntohorchen, jie woaren junt aunjeschmäat feelen von dise Morjes. Oba wie vetruen daut es Gott waut daut, waut aules lenkjen deit en ons, daut jie woaren doawäajen jesäajent sennen von dise Morjes. En dän Thema von waut ekj räden well von dise Morjes, waut ekj jleew Gott mie jejäft haft, ha jie dan june Bulletin, es jemoakt goode Woakjen to doonen. Nu, Efeesa 2, Varsch 10. Daut sajcht: Doaderch, daut wie met Christus Jesus vebungen sent, haft Gott ons nie jeschaufen un eenen Staunt vesat, daut wie Goodet doonen kjennen. Nu sell wie uk doano läwen. Nu sell wie doano läwen. Ha jie aul mol jewundat un jedocht, waut de Uasoak es, wuarom jie hia opp Ieed sent, ooda wuarom Gott junt jemoakt haft, waut de Uasoak es fa daut? Es Gott haft een Plon fa jiedem eenen waut to doonen. Väl Menschen sajen, see weeten nich, wuarom see hia opp Ieed sent. Waut es de Uasoak? Waut es äare Oabeit hia? Un wan wie mol wellen, wan wie ons hanjäwen doonen, wie haben väl to doonen. Daut es väl Oabeit rom ons. Un waut kjenn wie doonen? Eensmol hia wie sajen, met mie es et mau soo weinich. Daut es nuscht met mie. Waut kaun ekj doonen? Un wan wie romkjikjen, dan rom ons, daut es väl to doonen. Wie kjennen sea drock haben. Wie kjennen wäm halpen. Wan wie daut seenen, wäm de Help fälen deit. Bloos met romkjikjen, dan seenen wie daut. Jana ooda disen, däm fält Help, om däm wada to halpen. Ooda wäm een Phone Call jäwen. Bloos waut wie denkjen doonen, wan wäa tus es un kaun nich ut däm Hus rut, feelt sikj veleicht sea eensom, bloos een Phone Call moaken. Dän Moot to spräakjen. Ooda Kranke besieekjen. Doa sent soo väl Kranke rom ons. Daut sent aule Dinja, dee wie kjennen doonen. Jieda Dach, wan wie romkjikjen, dan, wan wie mol wellen, doa es jenuach Oabeit fa jiedem eenen to doonen. Un daut es wuatoo wie jeschaufen sent, waut Gott ons haft jeschaufen, daut sajcht, wie sellen doano läwen. Opp Enjlisch sajcht daut, that we should walk in them. Haft ons jemoakt for good works. Aulsoo wie sellen doabennen gonen, ons Läwen, walk in them. Daut meent, wie sellen däachlich doabennen gonen, doabennen waundren, doabennen läwen, om goode Woakjen to doonen fa dän Harn. Un Gott well haben, daut wie aula sellen Deena sennen. Un Deenst doonen fa dän Harn es een sea grootet Woakj, un doonen waut daut es. En Markus 10, Varsch 44 läs wie: Soogoa de Menschensän kjeem nich, om sikj bedeenen to loten, oba om to deenen un sien Läwen to jäwen, väle loos to kjeepen. Daut Poat kjenn wie nich doonen, wie kjennen nich Menschen raden un looskjeepen, daut kaun mau Gott, derch Jesus Christus sien Sän, oba wie kjennen proowen Seelen to jewennen fa dän Harn. Wan wie gonen un de Bootschoft metdeelen, daut Wuat metdeelen met dee, veleicht kjenn wie Seelen proowen to jewennen fa dän Harn. Un daut kjenn wie aula doonen. Wie kjennen aula een aundren Moot toospräakjen un daut Wuat metdeelen, waut wie jehieet haben, waut wie jeläst haben. En Spricha 11, Varsch 30 sajcht daut: De Jerajchte sent soo aus läwensbrinjende Beem. Wäa aundre halpen, dän rajchten Wajch to gonen, sent weis. Well wie weis sennen. Aundre halpen, dän rajchten Wajch to gonen. Un noch waut, oabeiden fa dän Harn es nich vejäfs. Daut es nich een Dinkj, waut vejäfs es. 1. Korinta 15, Varsch 58 sajcht: Doawäajen, miene leewe Breeda, stot faust, lot junt nich omschmieten, nämt emma too en june Oabeit fa dän Harn, Denkjt doaraun, daut june Oabeit fa onsen Harn es nich vejäfs. Aulsoo, wie sellen emma toonämen. Wan wie nie jebuarne Christen sent, wie sellen nich bliewen, wua wie sent. Wiels wan wie doa bliewen, wua wie sent, un nuscht doonen, daut es krakjt aus wan wie dan aul trigj gonen doonen. Oba wie sellen verop gonen, emma wausen. Un wie nanen ons Christen. Un Christen, daut es aus Jesus Christus, kjliene Christen, kjliene Christen sent wie. Daut sajcht Efeesa 4, Varsch 1: Aus Gott siene leewe Kjinja, sträft am emma änelja to woaren. Aulsoo, wie sellen emma dolla proowen am to likjnen. Wan Menschen ons beobachten doonen, de Nich-Christen, de Welt, wan dee ons beobachten doonen, no ons kjikjen doonen, dan sellen dee daut seenen, daut wie haben Jesus Christus en ons, ons likjent no Jesus. De Woakjen, waut hee deed, waut hee fa een Velangen haud, soon Velangen sell wie haben. Proowen Menschen de goode Norecht to vetalen. Un wan wie denkjen aun de väl Jeschichten von Paulus, waut hee aules derchjinkj en sien Läwen, wua hee bie de Oabeit wia, hee deed uk väl. Hee oabeid fa dän Harn. Un hee sajcht en 1. Timotäus 2, Varsch 10: Un wuawäajen ekj daut aula derchgo, es daut Gott sien utjewäldet Volkj uk mucht de woare Seelichkjeit un de eewje Harlichkjeit kjrieen, dee en Christus Jesus to haben es. Soon Velangen sell wie uk haben, daut aundre de Harlichkjeit uk kjrieen. Un dan Efeesa 5, Varsch 2 sajcht: Siet eena dän aundren, siet eena enaunda goot, soo aus Christus ons goot wia, un sien Läwen fa ons opfad aus eenen scheenen Jeroch, aun däm Gott eenen Jefaulen haud. Wie sellen uk een Velangen haben, daut aundre sellen de Norecht to hieren kjrieen, dee daut noch nich jehieet haben. Un daut es eendoont, aus et eene kjliene Oabeit es ooda eene groote Oabeit es, soo lang aus et fa dän Harn es, dan es daut nutzboa. Veleicht kjenn wie eene Seel raden en ons Läwenstiet. Väl Menschen vetalen, daut väle haben kunt Menschen no däm Harn leiden, oba veleicht kjenn wie eene Seel. Wäa weet, waut wie doonen, waut wie en ons Läwen woaren doonen, waut wie dän Näakjsten fa Moot toospräakjen doonen un aunbrinjen doonen, waut daut woat doonen en de Tookunft. Veleicht kaun eene Seel jerat woaren doaderch. Wan wie de Jeläajenheit haben un wie daut weeten, daut doa wäm Help fälen deit, un wie bloos stonen bliewen un stell stonen, nuscht doamet doonen, eemol woat et to lot sennen. Soo aus wie en Matäus 5, Varsch 16 läsen doonen: Soo lot jun Licht ver de Menschen schienen, daut see june goode Woakjen seenen un jun Voda em Himmel doafäa lowen. Nich daut see ons lowen doonen, oba daut see dän Voda em Himmel, daut hee daut kaun seenen, daut wie fa dän Harn schaufen doonen. Vondoag hab wie noch Tiet. Jieda Dach hab wie Tiet, daut es väl to doonen. Wan wie daut woanämen. Jesus säd, Matäus 9, Varsch 37, to siene Jinja: Doa es eene groote Arnt, oba sent mau weinich Oabeida. Doa sent mau weinich Oabeida. Sent wie dän Harn siene Oabeida? Jleew, wie sent. Wan wie nie jebuaren sent, dan sell wie oabeiden fa dän Harn. Sajcht: Froacht doch däm Harn, däm de Arnt jehieet, daut hee Oabeida schekjt, de Arnt entobrinjen. Un daut, jleew ekj, meent een jieda Christ. Wie haben nich aule deeselwje Gow. Wie kjennen nich aule gonen prädjen. Sent nich aule Evangelisten. Oba wie kjennen aule metdeelen, waut de Herr fa ons jedonen haft en ons Läwen. wua wie ieescht wieren un wua wie nu sent. Dee Moot to spräakjen. Aulsoo Gott haft ons aula eene Gow jejäft un dee Gow sell wie nämen un dee enne Oabeit brinjen. Johanes 4, Varsch 36 sajcht: Wäa de Arnt enbrinjt, kjricht Loon un saumelt Frucht fa daut eewje Läwen, soo daut dee, dee doa seit, un dee, dee doa arnt, sikj toop freien kjennen. Een Dach, woa wie aula toop komen, wie woaren em Himmel sennen, ons freien fa waut wie jedonen han. Doa woat een Loon sennen fa waut wie jedonen han. Un dan waut wie han, waut wie jedonen han, waut wie fa dän Harn jedonen han, wie kjennen toop komen, wie woaren ons dan toop komen, toop trafen un woaren ons freien fa waut wie jedonen han. Doa sent väl Menschen vondoag dän Dach, dee waundren en de Diestanis. Dee weeten nich, wua see hankjikjen sellen, wua de Help es. Wan see no de Welt kjikjen, no dee no Help froagen doonen, dee han nich de Help, waut an fälen deit. Ekj docht aun dis Omkje Boatsch, waut wie Stootje trigj von hieren deeden, waut sikj sien Läwen jenomen haud. Hee wia uk bat dän Punkt jekomen, doch wol, waut hee soo jedocht haud, daut wia nich wieet lenja to läwen. Ekj weet nich, waut krakjt waut passieet es en sien Läwen. Oba jedenfaulls, hee haud, jleew ekj, een Ticket jekjräajen, siene License veloaren, soo aus ekj hieren deed. Un daut woat am doch woll too schwoa jewast sennen. Hee wist, daut hee must sorjen fa de Famielje veleicht. Oba veleicht, wan wie to soone Staut, wan wie Tiet nämen doonen un gonen un spräakjen dee Moot too, sajen: Doa es eene Auntwuat fa soo waut, Herr, fa waut emma die trubblen deit. Doa es eene aundre Auntwuat. Jesus Christus. Dee sajcht, wan wie schwoa beloden sent, bloos de Loden aunbrinjen. Hee woat ons dee halpen droagen. Ooda hee woat dee droagen fa ons. Wie woaren daut woanämen, wan wie de Jeläajenheit han, wan wie rom ons kjikjen doonen un doa es eene Oabeit to doonen, wie woaren daut doonen. Nich soo denkjen, oftmols denkj wie soo, wiels et nuscht met mie es, de Näakjsta kaun. Jana ooda jana kaun, dee woat et aul doonen. Oba wan de Heilje Jeist ons daut opp daut Hoat lajen deit, ekj jleew, dan sell wie jehuarsom sennen un gonen un doonen daut. Wan wie uk soo feelen, wie kjennen nuscht doonen. Oba wan wie sajen, met mie es daut nuscht, ekj kaun nuscht doonen, dan jrods kaun Gott derch ons schaufen. Soo lang aus wie sajen, ekj kaun daut selfst doonen, ekj hab de Krauft, met mie es daut mea aus met jan, dan haft hee uk een Jebruck fa eenem. Oba wan wie sajen, ekj kaun daut nich, dan kaun Gott derch ons schaufen. Wie woaren daut woanämen. Un wan wie denkjen doonen, fa aules waut wie doonen, aul de Dinja waut wie doonen fa dän Harn, doa woat noch mol een Loon sennen. Ekj hab foaken jesajcht, daut wan wie hia opp Ieed een Loon kjrieen, ooda een Bonus kjrieen, wua ekj schaufen doo, noch mol, wan wie goot jedonen han, dan kjrie wie noch mol een Bonus. Ooda wan wie hieren, daut doa woat een Bonus komen. Wie veloten ons auljemeen opp Jelt, doa woat een bät een jratra Check sennen. Oba dit Loon, waut wie woaren kjrieen fa de Dinja, waut wie hia jedonen han opp Ieed, daut woat een himlischa Bonus sennen. Waut daut woat sennen, daut kjenn wie ons nich väastalen. Waut woat daut sennen? Een Loon sennen fa dän Harn. Nich daut wie woaren jerat woaren fa daut, waut wie jedonen han, oba buta daut, buta waut wie woaren doonen, wan wie aul jerat sent, woat doa noch een Loon sennen. Aus et schlajchtet es ooda goodet es. 2. Korinta 5, Varsch 10 sajcht, wie motten aula ver Christus sienen Rechtastool komen, daut een jieda sien Loon kjricht, fa waut hee en dit Läwen jedonen haft, auf goot ooda schlajcht. Auf goot ooda schlajcht. Un woo emma groot ooda kjlien daut mucht sennen, doa woat een Loon sennen doafäa. Matäus 10, Varsch 42 sajcht et: Un wäa eent von dise Jerinjste doawäajen een Drinkj kolet Wota jeft, wiels hee mien Jinja es, ekj saj junt, dee woat secha sien Loon kjrieen. Aulsoo een Drinkj Wota, kolet Drinkj Wota, brukt daut mau sennen. Wan wie daut fa dän Harn doonen, hee woat ons beloonen doafäa. Soo aus ekj aul säd, wie kjennen nich aula jlikj, wie han veschiedne Gowen, wie kjennen nich aula doonen, waut de Näakjsta kaun. Eensjemol proowen veleicht. Mie deit daut noch mol soo, wan ekj aundre Wan de Prädja hia räden, vetalen, eenje, dee kjennen soo vetalen, dee kjennen de Schreft utwendich, meist krakjt sajen, dee brucken nich mol läsen. Dan denkj ekj oft mol soo, wan ekj daut kunn vetalen, aus dee, jana. Oba wan wie daut doonen, dan vejäte wie to doonen, waut wie to doonen haben, wuatoo Gott ons haft aunjestalt. Wan wie wellen soo sennen aus aundre sent. Met daut oabeiden, waut Gott ons jejäft haft, daut en Oabeit brinjen. Un noch een Dinkj, waut wie dän Näakjsten doonen, daut doo wie to Jesus, sajcht de Schreft. Matäus 25, Varsch 24 sajcht daut: Wiels ekj wia hungrich, un jie jeewen mie to äten. Ekj wia darstich, un jie jeewen mie to drinkjen. Ekj wia framd, un jie neemen mie opp. Ekj wia noaktich, un jie jeewen mie Kjleeda. Ekj wia krank, un jie besochten mie. Ekj wia enjestopt, un jie kjeemen mie besieekjen. Un wan wie aul dise Dinja kjikjen, dan, wan wäa hungrich es, wan wie seenen, daut wäa hungrich es, wie kjennen dänjewäajen gonen, waut Äten brinjen. Oftmols hab wie mea, wan wie aun onse Fridge kjikjen doonen, ooda aun onse Schaups kjikjen doonen, hab wie eensmol väl toom äwajen, waut wie wudden kjennen dän Näakjsten gonen brinjen. Ooda kjikjen, aus de Framde sent irjentwua, framde Menschen, dee oppnäment sent. Ooda wan daut wäm fält aun Kjleeda, wan dee noaktich sent, wan dee sea prasse Kjleeda motten droagen. Wie kjennen veleicht väl Kjleeda, waut wie toom äwajen haben. Wan wie en onse Schaups kjikjen doonen, doa hinjen väl Kjleeda, dee wie veleicht väl lang nich jebrukt haben. Un enne Städ dee bloos hinjen loten, wuarom wudd wie dee nich wäm jäwen, waut daut fälen wudd? Un ekj wia krank, un jie besochten mie, sajcht daut. Kranke besieekjen. Daut kjenn wie uk aula doonen. Wie kjennen aula rutgonen un besieekjen Kranke, dee Moot toospräakjen. Un oftmols bruck ekj nich mol väl sajen, bloos to wiesen, daut eena rutkjemt un eena denkjt aun an, bloos to sennen bie dee. Un dan feelt sikj eensmol dolla jesäajent aus dee, wan hee kaun seenen, woo dee jesäajent sent, doa eena es rutjekomen un besieekjen. Un daut sajcht Jesus: Ekj wia krank un jie besochten mie. Ekj wia enjestopt un jie kjeemen mie besieekjen. Un dan sajcht et: Dan woaren de Jerajchte to am sajen: Herr, wanea sagen wie die hungrich? Wanea sagen wie die aul dise Dinja doonen, du oam wieescht un krank wieescht un besochten die un feeden die? Wanea deed wie aul dit? Wie haben Jesus goanich jeseenen rom ons. Oba en Varsch 40 sajcht: Dan woat de Kjennich to an sajen: Ekj saj junt de Woarheit, waut jie fa dän jerinjsten von miene Breeda jedonen haben, daut hab jie aun mie jedonen. Un mie es et väl oppjefaulen, wan eena denkjt aun de jerinjste, de jerinjste Menschen. Soone, waut doa noch huach aunjeseenen sent von Menschen, daut daut eensjemol aul best mau von selfst, daut de Menschen dee gonen attention jäwen. Dee jlikjen sikj met soone Sort auftojäwen, soone, waut doa noch aunjeseenen sent aul, dee sent doa huach bowen aul, un met dee es daut väl mea aus met de Näakjsten, soo aus see wiens jleewen. Oba daut oba von de jerinjste. Romkjikjen no de jerinjste, waut sikj läach feelen doonen, waut doa auljemeen goanich mank de crowd sent, waut sikj auleen en eene Akj met sikj ophoolen doonen. Dee en Uag nämen un dan gonen, dee Tiet jäwen, eenem siene Tiet jäwen, froagen, woo eena dee kaun halpen, veleicht fa dee bäden, ooda Moot toospräakjen, opp een Wajch ooda opp eenen aundren Wajch. Daut es aun de Oabeit sennen. Wan eena denkjt daut aun de Christen en Aposteljeschicht besondasch, wan wie doa läsen daut, woo dee jesonnen wieren, woo dee aundre halpen deeden, un dee daut Wuat vespreeden deeden met Moot un met Krauft. En Aposteljeschicht 8, Varsch 1 sajcht daut, doa kjeem to dee Tiet eene groote Vefoljunk äwa de Kjoakj en Jerusalem. Un see worden äwa gaunz Judäa un Samaria vestreit, sajcht et, buta de Apostel. Dan sajcht et, dee, dee vestreit worden, jinjen aulewäajen un prädjden daut Wuat. Wan eena denkjen deit von, wan eena ea läsen deit aus dit en Kapitel 4, ooda doa rät et von woo väl Menschen doa toonämen deeden en de Kjoakj, wan see daut Wuat hieren deeden. Un dee worden aula vestreit, wiet un breet, wiels de groote Vefoljunk doa wia en de Kjoakj. Un Filippus, dee wia en Samaria jegonen, sajcht daut, dan kjeem Filippus no eene Staut en Samaria un prädjd doa von Christus. Dan sajcht et, un daut Volkj wia sikj eenich un bie de Sach, aus see hieeden, waut Filippus säd, un de Wundateakjens sagen, dee hee deed. En Varsch 12 sajcht, aus see oba jleewden, waut Filippus an von Christus un von Jesus Christus sienen Nomen prädicht, leeten sikj väl Mana un Frues deepen. Aulsoo see horchten no waut de Jinja to sajen hauden, waut de Christen doa to sajen hauden. Wan see uk vefolcht wieren un vespreet wieren wiet un breet, see hieeden doawäajen nich opp met daut Wuat prädjen un von Jesus Christus vetalen. Un aus doa soo väl sikj leeten deepen, see hauden noch nich dän Heiljen Jeist jekjräajen, dan hieeden see daut en Jerusalem, daut doa väle jedeept wieren, schekjten see Petrus un Johanes rut, om to seenen, aus see dän Heiljen Jeist dan uk jekjräajen hauden. Jedeept hauden see sikj jeloten. Un jinjen Petrus un Johanes rut un fruagen, aus see hauden dän Heiljen Jeist jekjräajen. Un see hauden nich, soo see läden de Henj opp an, daut see dän Heiljen Jeist kjrieejen. Aulsoo see wieren bie de Oabeit. Veschiedne Menschen, wiet un breet, jinjen rom un deeden väl Wunda un Tieekjens. En Kapitel 8, Varsch 25 sajcht et, un aus see, aus Petrus un Johanes, aus see äa Zeichnis jejäft un daut Wuat vom Harn jeprädicht hauden, jinjen see trigj no Jerusalem un prädjden daut Evangelium en väl samaritische Darpa. Samaritische Darpa, daut wieren, de Samarita wieren uk soo to sajen, daut wieren uk von de jerinjste mank an. Dee wudden daut leefste nich han wullt met dee waut to doonen han. Oba hia wieren see bie dän Punkt jekomen, see brochten an uk daut Wuat un prädjden to dee en väle Darpa. Un see deeden väl Wunda mank an. Un de Menschen, dee freiden sikj. Un wie läsen opp väl Städen, wua Christen han Zeichnis jejäft un väle kjeemen doaderch toom Gloowen. See jäwen een Zeichnis, waut Gott jedonen haud fa an, un see prädjden daut Wuat. Un doaderch kjeemen väl toom Gloowen. Wäa weet, waut doa passieren wudd mank ons, wan wie, wua emma wie Jeläajenheit hauden, wan wie jinjen un wie jäwen daut Zeichnis. Oftmols brukt daut bloos daut, bloos een sien Zeichnis vetalen, waut Jesus Christus jedonen haft en eenem sien Läwen. Veleicht doaderch wudden see toom Gloowen komen, soo aus dee hia uk deeden. En Aposteljeschicht 2, wua see jrods dän Heiljen Jeist jekjräajen hauden, wua Petrus doa kjoakjen deed, doa sajcht daut en Kapitel 2, Varsch 38, Petrus säd to an: Kjikjt om un lot, nä, kjieet om un lot junt aula en Christus sien Nomen deepen, daut junt de Sinden vejäft woaren. Dan woat Gott junt dän Heiljen Jeist schenkjen. Dit es, waut Gott un june Kjinja vesproaken haft, un aul dee, waut wiet auf sent, dee Gott, ons Har, no sikj roopen woat. Petrus räd to an noch derch väle aundre Wieed un ermond an: Lot junt ut dise vedreide Generation rutraden. Aulsoo, see wieren en eene Tiet, wua dee sea vedreide Generation wieren un an väl to raden von äare Sinden, wua see bennen läwen deeden. Un dit wieren nich huachjelieede Menschen, daut dee kunnen daut Wuat prädjen met Krauft, oba see hauden väl Krauft derch dän Heiljen Jeist. Un waut see sajen, waut dee sajen deeden doa, daut haud väl Macht. Un daut deed väl. Un dee sien Wuat met Freiden aunneemen, leeten sikj deepen, un aun dän Dach wieren doa 3000 Seelen toopjekomen, ooda toojekomen. 3000 Seelen, waut doa jerat wieren. Groote Schua Menschen, waut dee ieescht oppem Wajch no de Hal wieren, waut doa to de Vedaumnis jinjen. Oba wiels see dän Heiljen Jeist kjrieejen un see wieren jehuarsom un prädjden daut Wuat, väle kjeemen toom Gloowen doa. Un daut jinkj, soo jinkj daut wieda. En Aposteljeschicht 4, Varsch 4 sajcht daut: Oba väl von dee, dee daut Wuat hieeden, jleewden, un de Tol von de Mana wos, bat daut onjefäa 5000 wieren. Hia wieren aul 5000. Un soo aus et nu es en Kapitel 8 sajcht, daut von, aus de Kjoakj vefolcht wia, worden see vespreet. Opp Enjlisch sajcht daut, see worden aula vespreet, buta de Apostel. See jinjen rom un prädjden daut Wuat, wua emma see wieren. En Kapitel 8, Varsch 4, nu sajcht et: Dee, dee vestreit worden, jinjen aulawäajen un prädjden daut Wuat. Un dit wieren jeweenelje Mana, soo aus du un ekj. Wieren nich Huachjelieede, jeweenelje Menschen. Oba dee wieren jefelt met dän Heiljen Jeist. Doa kjrieejen see äare Krauft von. Wan wie ons loten fellen met dän Heiljen Jeist, wie woaren uk jefelt woaren un Krauft kjrieen un Energie kjrieen. Oba ekj jleew, wie doonen meist emma, wie haben daut soo, wie läwen emma ladich, met eene ladje Tank. Ekj hieed mol eene Bootschoft, daut Thema von de Bootschoft wia Running on E. Un ekj jleew, soo sent wie oftmols uk. Wie rannen aun, wie loten onse Tank gaunz ladich rannen. Un met dee ladje Tank läw wie wieda. Onmootich, kraftloos, weeten nich, woo wie dän Näakjsten halpen kjennen. Waut kaun ekj doonen em Läwen? Wie läsen nich mol de Schreft rajcht. Wie loten ons nich fellen von dän Heiljen Jeist, daut wie Krauft haben, daut äwarannen, daut wie väl toom Äwajen haben, dän Näakjsten to halpen. Aundre Moot tootospräakjen. Johanes 4, Varsch 35: Saj jie nich, daut sent noch 4 Moonat, bat de Arnttiet kjemt? Oba ekj saj junt, moakt mol de Uagen op un kjikjt no de Arnt. Dee es aul riep un reed to arnten. Wie denkjen veleicht soo, veleicht hab wie noch een Deel Tiet. Veleicht es daut nich soo schlemm. Oba daut sajcht, moakt mol june Uagen op, kjikjt mol rom. Kjikjt mol rom, junt, waut doa aules fält to doonen. De Arnt es riep. Gaunz reed toom arnten. Markus 16, Varsch 15 sajcht, hee säd to an, wie Jesus säd to an: Got en de gaunze Welt nenn un prädicht aule Menschen daut Evangelium. Aulsoo aule Menschen. Gott well haben, daut aule Menschen sellen daut hieren. Nich bloos du un ekj. Wan wie jleewen, daut es bloos fa ons, dan sent wie selfish. Dee, waut daut noch nich jehieet haben, Gott vetalt an von Jesus. Vetalt an, daut Jesus Christus haft Rot fa an. Haft eene goode Norecht fa an. Dee well an haben, daut see sellen seelich woaren, seelich stoawen. Aulsoo, wan wie mol romkjikjen, kjikjen, wua wie kjennen halpen, waut wie kjennen doonen. Moakt mol june Uagen op un kjikjt rom. Un wie hieren uk soo oftmols, wua emma wie horchen doonen, ooda wäm emma wie hieren, de Menschen jleewen aula, de Tiet es meist om, onse Tiet es meist derch. Oba de Fient, dee weet daut uk. Un dee oabeit uk sea, dee es uk bie de Oabeit. Wan wie daut nich doonen, de Fient, dee deit doawäajen. Dee es bie de Oabeit, dee prooft Menschen to vedoawen. Soo väl aus hee kaun. Met no de Hal to brinjen, wua hee es. Un nu hab wie noch Tiet to schaufen. Doa woat eene Tiet komen, wua daut nich mea woat Tiet sennen doafäa. Nu Johanes 9, Varsch 4 sajcht et: Soo lang aus daut noch äwa Dach es, mott jie däm siene Woakjen verechten, dee mie jeschekjt haft. Eene Nacht woat komen, wan kjeena woat oabeiden kjennen. Aulsoo, daut es waut Jesus sajen deed. Hee säd, hee haud ne Oabeit to doonen un hee must et doonen, nu wiels noch Tiet wia. Un soo mott wie uk. Nu wiels wie noch Tiet han. En Markus 13, Varsch 10 sajcht daut: "Un ea daut Enj kjemt, mott daut Evangelium aule Velkja jeprädicht woaren." Un hia kjenn wie met halpen. Romgonen un daut Evangelium metdeelen met aulem, met aule Velkja. Ekj hab noch eene Froag. Waut doo wie? Waut deist du, ooda waut doo ekj? Waut doo ekj met miene Tiet, dee wie haben? Doo wie daut vesiemen? Ekj jleew, een Dach woat Gott ons froagen: "Waut hast du jedonen met de Gow, waut ekj junt jäwen deed, waut ekj die jäwen deed? Hast du dee en Jebruck jenomen, ooda hast du dee bloos to Sied jelajcht ooda begroft soogoa?" See jedocht, daut wia nich eene goode Gow, daut wia sea veschlachsom. Waut saul ekj doamet doonen? Waut kaun ekj doonen? Jana kaun gonen. Ekj jleew, de jana sent ekj un du. Woa wie nämen, woa wie de Tiet woanämen, waut wie haben, un dan aun de Oabeit gonen. Lot ons toop bäden. Groota himlischa Voda, ekj kom ver die, Herr, un ekj dank die fa dien Wuat, daut wie haben, daut wie soo kloa haben, daut wie kjennen Dinja doonen, wua wie kjennen dän Näakjsten proowen to halpen, wua wie kjennen waut doonen. Un ekj weet, Herr, daut wie daut nich auleen kjennen un wie feelen ons oftmols soo schwak, wie jleewen, wie kjennen dit ooda daut nich doonen, soo goot aus de Näakjsta wie kjennen. Oba du hast ons erschaufen, du hast ons jemoakt, soo aus du wust. Du hast ons no dien Äwenbilt jemoakt. Gott, un ekj bäd met de Gow, waut du ons jejäft hast, daut wie dee nich bloos wudden to Sied lajen un doa nuscht met doonen un de Dinja vesiemen, wua wie wudden kjennen Goots doonen, Näakjsten to säajnen. Gott, ekj bäd, daut wie muchten jehuarsom sennen. Jieda Dach. Soo lang aus wie noch läwen doonen, waut wie rom ons kjikjen doonen, wan wie daut seenen, daut doa fält wäm to halpen, daut wie wudden daut woanämen un doonen daut, Herr. Fa die, Gott. Nich fa ons, oba to die. Un ekj dank die, Herr, daut du ons brucken west aus schwake Menschen, daut du ons jemoakt hast, soo daut wie kjennen Dinja doonen fa die. En dienen Nomen bäd ekj daut met Danksagung. Amen.